Kama imepusha lakini wakati imepungua au imepusha hapo ilipokuwa iko nyingi hapo ilikuwa ni hivi. Kama ukija Lamu town ndio pengine unaweza kusoma nyingine unashikwa na askari. Kwa hivyo Wakenya wanavaa maski ya kushikwa na askari. Hata kile tunavaa maski sisi kwa kupiga askari. Kwa hiyo tusishikwe na askari. Maski kwa sababu Mr. Lent, karibu Lamu. Anakusaidia kama mwenyewe.